Haino hai bayap song norokno tei waisa lamsogo ni vlog channel o phaidi hinkhe nailainai. Bayap song tini norokno ang chini Kokborokni khoroksa actress Miss Pinaki Debbarma ni lifestyle ni kokno sanai, phaidi hinkhe saiman lainai. Bini full mung wngkha Pinaki Debbarma, tei bono bini dolrok eba bini ma babu song bono nogo Pinky hinwi bono ringo. Bini achaimani sal wngkha 1st January 1996, tei bini religion wngkha Hindu. Phaidi hinkhe bayap song chwng tabuk bini height rogo thanglainai. Bini height wngkha 5 inch plus. Hair color wngkha dark brown, tei bini eyes color wngkha dark black. Phaidi hinkhe bayap song tabuk bini nok eba hometown rok saiman lainai. Bini hometown wngkha Agartala, Tripura. Tei bo education khaikha MBB College, Tripura University. Tai bo language rok mano Kokborok, Hindi, English, Bengali akorok. Bini professional wngkha actress. Bini hobbies wngkha acting. Bo belai kheno acting khainani muchungjak bayap song. Phaidi tabuk bini favorite food rok chwng saiman lainai. Bini favorite food wngkha muya chakhwi, chini borokni chamung tei momo akorok. Tabuk chwng bini fan follower rok saiman lainai friends song. Bini fans followers wngkha Instagram o 6.2K tei Facebook o wngkha 7.5K. Phaidi hinkhe tabuk bini popular video rok digi chwng thanglai sinai. Bini popular video ni bisingo wngkha Nwng ba Tripuri da, o video BU Tiprasa bai swnamjak. Tei Nwng Gana o Tongkhe, tei Sarwk Maliya, omotwi hai bini video popular rokbo tongo. Phaidi hinkhe chwng tabuk bini movie rogo thangwi swngnai. Kokborok video eba Kokborok movie o chwng naikha hinkhe tabuk jora twi bini movie nukya kho, phiyaba kaisa movie kogwi tongo bini Lamsogo hinwi, bayap song Lamsogo movie kogwi tongo. Hinkhe obo wngkha bini lifestyle rok bayap song. Tini bagwi aswkno, norok nai tongdi nini vlog. Kaham tongdi, khorang tisadi tei subscribe tei bell icon sini ridi bayap song, hambai.